Vamos a ir aprendiendo palabras en guaraní y haciendo oraciones. Te ayudará muchísimo con tu pronunciación y enriquecer tu vocabulario. Clase 22, Guaraní 1, Almacén, ñemuha, ñemuha. Número 2, comprar, ñemu, ñemu. Número 3, ventana, ovetã, ovetã. 4, verano, arahaku, arahaku. Número 5, verdad, añete, añete. Número 6, sentirse, ñeñandu, ñeñandu. Número 7, señor, karai, karai. Ahora vamos a ir viendo las oraciones. Número 1. Che sy oho ñemuhápe. Che sy oho ñemuhápe. Mi mamá se fue en el almacén. Número 2. Che ru oho oñemu ñemuhápe. Che ru oho oñemu ñemuhápe. Mi papá se fue a gastar en el almacén. Número 3. Eho emboty porã pe ovetã. Eho emboty porã pe ovetã. Anda a cerrar bien esa ventana. Número 4. Aha che sy rógape peteĩ arahakúpe. Aha che sy rógape peteĩ arahakúpe. Me fui en la casa de mi mamá en un verano. Número 5. Añete ñande jaha kánchape kuehe. Añete ñande jaha kánchape kuehe. Verdad, nosotros fuimos en la cancha ayer. Número 6. Kuehe che sy che ja'o ha añeñandu vai. Kuehe che sy che ja'o ha añeñandu vai. Ayer mi mamá me retó y me sentí mal. Número 7. Pe karai oñepysãnga peteĩ kururúre. Pe karai oñepysãnga peteĩ kururúre. Ese señor se tropezó por un sapo. Mucha suerte con la pronunciación.